Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó tuáñra zedún niki bái indi mojlis cúrar mazé kissú kissú mocuwara dóra, kissú kissú bicí bála mocuwara, ar kissú kissú manúic mocuwara dódde híyan de asé gola soddir lage na aráttun. Eçé Bangladecór Saifullah asé de híbar bonnam gorér ar maincé. Tuáñra oçóggua Saifullah banaiyóre, politics goríyóre, yían hotá thík thík homá tulódde falla. WhatsApp-ot tulódde falla yían hotá. Te hé Saifullah zibá niki asé, íbar cokol foijjonto hóraf, híbar hé edún tiya kella diyó híbare. Kosúri tuáñrar no? Ín hodún no de hotá. Tuáñrar híyan biccác no lager hotá. E Saifullah rifúzir mazé zulum gorédde Saifullah, bonnam gorér ar maincé, yían tuáñra banai dódde falla hotá. E hotálla zedún báiyain ókkol Ruáingar nam dóriyóre solor, onorá zulum hótom gorí félo, duha diya hótom gorí félo, besa kina hótom gorí félo. Eé? Koumoré de asé, koum besa kina hótom gorí félo. Zedin hótom goijjó, hédin Allar rahmot tuáñrar uore aibó. Zodi no goró de óile, tuáñra koumor hédmot gorí no faribá, Allar hókum ó mani no faribá. Toi Allar waste torika banai, torika ekkán loi no, bout dhila torika asé. Torika híinoré, ziín nafak torika ókkol asé, híin cúri diyóre, fakir uzu zai, kibáfe añára hók faiyum de? Aññí kibáfe zaiyum de? Aññí kibáfe zaiyóre lori diyóre añár hók loiyum de? Iínor babote mocuwara do. Duha mocuwara noiddo. Iín Allaye fak gorédde koumoré. Iín Allaye fak gorédde koumoré. Zedin fak óiba, hédin zobine dhahaibó. Tuáñrare Bormáttu dhaha no foribó, Mogóttu dhaha no foribó, Mogór gulami gorá no foribó, tabbegiri gorá no foribó, koum besa no foribó, iín ekkuar mazé thík ói zaibó goi. Zendila gossálat diyóre hoódduwe héndila koumor uddú feler. Iínor uore iman aníyóre koumor hédmot goró, dusra tesra, koumoré duha dibolla, koumor de asé dalal boniyóre hotá ettire hoi, ar zonoré de asé han fuicce na hotá loiyóre ar zonoré hóraf no hoiba. Zibá gom, híbaré gom hoiyum, hóraf asé de híbaré hóraf. Oi, iín hotá tuliyóre haré funaita. Hotágun añára sual juab gorí de híin, hon maincóre funáiba de? Ki Ruáingga koumoré funáiba de? Naki gumra koumoré funáiba de? Gumra koumoré funáiyore ki faida asé? Tuáñra aijja 25, 70 bosór lóti Ruáingga koumor ki raikké Arkanor zobinor mazé? Ruáingga koumor ki raikké Arkanor zobinot? Age sobse foila híyan sual. Tuáñra añárar ki asé héçe? Namor uore asé de. Guijjar mazé kessú nái. E koum jahil boni giyé de koum ibá. Iín onorá sual goródde iíne no buzibó, juab dódde iíne no buzibó. Hóor zendilla dúiyoró sáf goré, héndilla Allattú monc óiye de tolla sáf gorí féler koumoré. Gom gorí buzíba onorá. Nuh alaihissalatu wassalamor zomanat Allaye sáf gorí ficí hótom no goré. Allaye bordac gorí no fari ki gorí félaiye? Hótom gorí félaiye de no. Yíaiyó koum ibáre, Arkanor zobinor koum ibáre, oinno koumor hotá no hoi añára. héndilla sáf gorí féla foribó. Uba mor bái, uba mor sasa, uba mor zeça, uba falana, dosana, hén híyan zodi dile rakódde óile tuñí gunágar óiba. Koumor opozit, dinor opozit ze goré, taré sá guli di féla fúrai giyé. Hín sáf gorí féla foribó. Kiyá 75 bosór foijjonto koum iín de asé gulamir trénin de Bormar hókumote. Beggún gulam boni giyé goi. Alem, mastor, falana, dosana, ehón bála hotá hoódde híno gulam accíl. Bála hotá hoóiyoró, ki nam hoó, ki goródde, bála hotá hoóiyoró ki amol goródde, iín añáráttu saá foribó. Beggún gumra ói giyé koum. Gumráttu asté asté bála ódde. Asté asté dekér bála ódde. Hétolla bála egan onorá no dehódde. Hétolla koum bonibálla kucíc goríyum né añára, oinno oinno hotá hoibálla honó kucíc no goríyum. Zetará opozit gorér, hítara mar baf óileyo, tuáñttu cékka maf hoó foribó. Híba hoóde insán, híba hoóde mumin. Han fúiccáni hotá hoi, fúni. Han fúiccáni hotá loiyóre ezzon ezzon ethér no goijjó. Allaye tuáñre demakot ziyán der, híyan buzíyoré, hókkan buzí, baade koumolla awaz do. Hé hotálla báiyain. Bála honnúa asé de, bálai nai de hétolla koum dhufai di félai de koumoré. Dec bidec ói giyé de koum. Decor mazé hoó koum asé. Híne 90% gumra. Bálaye hoi no farer, buraye hoi no farer. Toi héçe bútottun aññí Allaré sini de, honikiyóre no sini. Héng hoiyóre uiththé de hín mujahed. Hítara hoó de mujahed. De héndilla ziíne buzíyoré Allah, Allar Rosulor hókum mani jonnotor acá tamanna loiyóre zetará ham gorér, Allaye hítararé honódin ki no goríbo? Alhamdulillah, hálak no goríbo. Zeto goríba goríbo. Ruáingar dalale gorór, Bormar hókumote gorér, Moge gorér, Bormar hókumote yián gorí no fare niki? Edún de maramari uikká aikká ói giyé goi. Ruáinga koumor hókkan, raittan loi félai de. Arkanor zomin de híyan de Ruáingar. Bormar hókumote hókumot gorí Ruáinga koumoré bála goijjé né bura goijjé? Añára de bála ekká de no dekí. Tuáñra bála ekká de dekíle dahái do. Zari baindé Ruáinga koume bañdí diyé. Iskul baindé Ruáinga koume bañdí diyé. Eé? Road gát baindé Ruáinga koume bañdí diyé. Ruáinga koume burai goijjé de hottá asé? Kiyólla? Ruáinga koumor dec de hétolla. Sai Moge ki goijjé? Mog de hodún bacá. Bangladecóttu, Indiyattu, Nepalottu, hínde Mog aníyoré añára Ruáinga koumoré sák gorí nela di félaibolla uggúa tará sistem banaillé. Aiccá, hoó sai, onorá hoó sai, ziín niki Mogor tabbegiri gorór, Bormar tabbegiri gorór, onoráre hoóidde. Bormaye zodi añárar hók rait loi félai diyan zodi doinna zodi ódde óile, Arkanor zominor mazé edún fitna solon na, háiliya fitna hótom ói no zargói? Añára Ruáinga táiran sa, Ruáinga hoó de íba naingan sa no. Dalalor fuain, tabbe fuain, ziín niki asé, ítara naingan sa hoibó. Ziíne Ruáingaré duplicate banaiyóre gulam banai félaibolla kucíc gorér, hítara naingan sa hoibó. Rifúzir bútore fura koumoré hoóidde. Hín beiman ókkol, musolman no, Ruáinga fúta no hín. Hétolla ehónor mazé Min Aung Hlaing ó de no buzér de no tarare, tará de no buzér. Taráttu din nai, Islam nai, goru moicór dóil, tará no buzér diri. Ar tará goijjé de, edún zulum goijjé de, hín foijjonto añára maf dilam. Te ehónor bútore añára Ruáinga koume hók saádde, hókkanoré duniyair muúntu dekíya no felar? Zodi tará añárar hók dóiye óile, tará añárar right ziyán loi felaiyé híyan zodi dóinna óile, híyan dekíya no felar? Ó Ruáingga, tuáñra Arkanot táiran sa. Tuáñrar hókkán tuáñrare de felailam, fura koume zane fán. Zubane híyan hoitó hoó age. Beggún hálka ói zaiboi. Tóile Bormar hókumot loi, Mok loi miliyóre Ruáingga koumore hók no dibálla kucíc goijjíl de tará. Héçe bútore dalal, Ruáingga dalal ó asé. Ruáingga dalalor kúabot ki deháiye? Toré Mondu elaka diyum, toré Busidong elaka diyum, toré Aikkafor elaka diyum, Cottor elaka, endilla, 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 endilla tará de asé, kúabot dehái, koum beggún hótom gorí felaiye. Zedún erandar ókkol asé, Allaye zinore hedayet diye, zin mumin ókkol asé, elóm foriyó kafer, ki nam hoó, Mok, Bormis elóm, Ingilic elóm, ze hono elóm foriyó Allare sinedde asé. Kafer musolman ói zargói de no. Héndilla asé diya. Direct Ruáinggar elómdare Ruáingga koumor hókkor uore honodin awaz no dibo. Kiyá tará foñsa háiyóre, nafak hái, tarár mazé gujjat tuli di hótom gorí diye taráre. Tará bála ham honodin gorí no faribo. Kiyá taráre pawar deháibo, toré enda pawar diyum, toré en goríyum, toré en goríyum, héng hoilé mottor, tará ín forai fele, Ruáingga koumore dhufai di felon, holla haçon, decóttun elai don, e torike híyan aiyé de taráttun. Kiyá duniyai dekér de tará. Ahér no dekér. Hétolla zitará bálai asó, onorá hoiddé no ín. Bála asé de híinore Allaye de asé, aró ki gorók? Hayat daraz gorók, koumor hédmot goríbolla toufik douk. Tóile báiyain, aziya koum ibá eddúr tolat mazé kiyólla fori giyói. Yián ammá báfite sailé, beggún añárar bútore biyaram. Biyaram añárar bútore. Biyaram híin nelati tuáñra koum híinore, ziíne koumor opozit gorér, dinor opozit gorér, dhac dhac guli di fela foribo. Zendilla tormuz gas, kira gas, folana gas, hodu gas, héndilla hodún de asé, gas asé de no niye baade gas. Híin ammá ze hodún kolma fúçe, dheikka, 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 cem hodún fúçe. Híin zeteddin bái no do, héteddin tuáñttu gula no dóre. Híin ziín kettáilla manúic asé, ítara zane. Yá, yá Ruáingga koumor opozit zite gore gorér, dinor duijja guli di felo. Dóri dinor duijja haçi felo, furai giyói. Añáttu hé híin no lager. Nafak tabbe dalal híin no lager añáttu. Etolla hotá de bicí aizar goi báiyain. Koumore Allaye dú feler. Hoddú fán dú feler. Saf gorí imandar mumin muttaki bono. Kolma foro, musolman ó, toba goró. Iín zodi goródde óile, tuñí kamiyab ói zai faribá, duniyait faiba, ahératot faiba. Ar noóile direct sída jahannamot za foribó. E amol loiyóre. Zitara dusra lombor mazé ekkán hotá báiyain, zitara koum besa kina, dúka diya, ziín cíkko, onora meérbani gorí toba gorí felo. Koumore besibolla ar kucíc no goríba. Koumore ar besibolla kucíc no goríba. Edún hotá uçór kiyá? Edún fitina ór kiyá? Añárar bútore iman nai de tolla. Nize hádde uwa, nize koumor besi hádde, ar zone hár buli buzé uwa. Ezzon ezzone kuñror dóli ri. Kuñr, kuñr. Te hétolla mor báiyain ókkol, koum besa kina, dúka diya, iín félai dógoi. ARSA r mazé, Arakan Rohingya Salvation Army r mazé golile, hono foisa no de. Héçe kella sira dóri, rasta dóri oro, héçe golor goi manúic. Sai hoó sai. Zitara imandar ókkol asé, héçe zaibo goi. Tóile munafek oi jomaator nam di koumore dhahati gorédde héçe hozon asé? Ítarattú manúic kella dóra forer, rifujittú dóri oro Bormare kúlo farga diya forer. Eé? Kella diya forer? Híyan nafak de tolla. Híyanot zaile jahannamot za foribo de tolla. Hétolla, ó bor báiyain ókkol, fathir nam di diyóre onora Bangladecór mazé zedún niki dhahaiti goijjó, onora fathir nam hótom gorí feló. Eçé honó fathi nái. Arakan Rohingya Salvation Army, íbattú uçá no foittó. 2012 mazé Arakanor zominor mazé genocide gorédde thaimor mazé honó uggúa zodi hátiyaror fathi tákita, íbattú uçá no foittó. Uiththó buli añára golot hoitám. Fathi uggúa asé de, tuáñra kiyólla mottó uggúa fathir nam dóro, héen hoitám. Zibá asé íbar mazé thair diyóre nizor zominor malek ó héen hoitám. Hone kiyé nái de hétolla Arakan Rohingya Salvation Armyttú uçá foijjé de. Tóile aziya Arakan Rohingya Salvation Army uçí baade híbare hótom goríbolla zedún munafek ókkol Arakan Rohingya Salvation Army mazé gola diyó. E dalalor fuain, tabber fuain, bar mulukor mazé thai bañdodde, háiwanor fuain turáre hoidde. Ín zedún goráiyo, ARSA r mazé hátiyar dujjé de fuain, thiañ diyóre, ín hodún jahel koum, iman sára koum. Ítarare thiañ di, thiañ gola di, toré eén goríyum, toré on banaiyum buli hoi, tuáñra dhahait banaiyóre, tuáñra faida ki goillá? Rohingya koumor faida ki goillá sai hoó sai? Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé thiañ no de, jihador mazé thiañ nái, mujahide thiañ no fa. Zitara niki amire muhábbot gorí, tor góror hálot sai, fuain sai, ziín de, híin de diya. 5000 douk, 2000 douk, 1000 douk, ín de de. Híyar baré honó tolob asé né? Mujahidor tolob nái. Te héçe kiyólla sira dóijje, e Natanzar fuain. Tuáñra bar mulukottú thiañ diyóre aziya dhahait banaiyé de tuáñrare hoidde. Tuáñra aziya hon jissanor mazé tuáñra kamiyab óiyo yían dahái do. Sai dahái do sai. Zikka giyó, híkka hótom goillá. Hótom ói zagói tuáñra. Bangladecór Hasina bir thiañ hábai, miliyar miliyar thiañ hábai, hókumot tuda kini loi. Eé? Ziri fuainor maijjó. Hálakkon óiye, uggúa fundóruwa mujahid accíl de, gáñthi sói. Híine tuáñrar 20-50 zon hálak gorí diyé. Rep óite giyé óite beggún hótom gorí diyé. Toi alhamdulillah, añárar mujahid báin de ezzonó no more, ezzonó cóhid no. Híyar fore fore tokka, tokka, tokka saiyó. Toi tuáñra nafake fakore ki gorí faribá? Ar nafake fakore de asé, ettefak ó buli hoilé híyan ki onne kobul goron né? Duniyaiye kobul goríbo né? Allah, Allar Rosule kobul goríbo né? Hétolla iín cúri de felogói, toba gorogói, kolma forogói, nizor nofsor jihad goró. Ziín bura ham goijjíla, híinottú rukíbolla kucíc goró. Ya Allah, mui za goijjóm híyan toba goríyoró, Allar hañsé córminda on, toba mane Allar hañsé córminda on. Koume ki gorédde? Yíanor uore nozor do. Héçe bálaiyó no hoibá, buraiyó no hoibá. Kiyá? Héçe hók asé, misí asé. Mujahid Allah beggún jaiz. Misá hotá hono jaiz asé. Kiyólla hoó forer, kiyólla gorá forer, hékmot. Hékmot ektiyar gorá forer. Hétolla Allar waste onora koum zodi ódde óile, koumor opozit no goríba. Koumor opozit goríba, fice hótom ói zaiba goi. Aijja hailla foru toru. besa kina hótom gorí félo. Sirik nafak háibolla, koumoré duha dibolla, fartir nam dóijjé, edún ham goijjé diya. Alem, zalem, mastor, beggúne dilla. Hon rokom asé de. Hétolla Allaye iínoré sáf gorí dúi felibo. Kaferor áte dúibo. Bormar hókumotor áte dúibo. Dahaitor áte dúibo. Bout dhila óibo. Yíanor mazé onorattún ferecani ówa no forer. Imandar báindore hoiddé, munafekore hoiddé no. Munafek ókkol touba goillé mottor gom ói zar goi. Kafer, nafak, nojis, musolman óile mottor fak. E héndilla. Héndilla boniyóre, musolman boni, mumin boniyóre, dec loibolla kucíc goró. Añáttu ehón faáñdor honó dorhar nái. Arkan Rohingya Salvation Army ttu 50 party asé, 50 group asé. Fura koumor hók híyan. Ziyáne hók loibolla, dec loibolla, te iye fura koumottú híyan amma mehénnot gora foribo. Héçe office gori diba kafer, musolman no. Aziya 8 bosór foijjonto ARSA re mari felibolla zedún manúic nillo, tuáñra kafer hoó de, musolman no hoó, party no hoó. Eçe hodún beiman ókkol nai refugee r mazé, ítara party r nam dóijje, tarare hun maredde. RSO hun maredde, RSO r nam mazé dhahait tuli diye de hun maredde, aim no goijjó. Etolla thík ói zagói. Musolman ó, gorom beci aigiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.